Ngo bagize ibiki? Ijambo ryose wovuga risanga hari ijambo rivuga ngo: "Raba, narabahezagiye, ntawe ushobora kubavuma." Ubushobozi twakira buri mu kwizera, kandi ubwo bushobozi twakira butuza ko kuko duhezagiwe n'Imana, bukaronka aho bufata. Ntiwakira umuhezagiro w'Imana muri uno munsi mukuru. Mbizo ndabubwira, hariho imitwaro ituvako kubera duhezagiwe. Rero iri sengesho yuko dusengera inkomezi z'urugendo, dusengera iyindi mitwaro yari itugoye, jewe burya hano mba turiko turavyakira. Erega Imana impezagiye yabagaye wa muntu we, abandi bararengana izahabu, jewe nkazitora. Yaguhezagiye. Umviriza, yaguhezagiye, abaje imbere barasanga hugaye kuko atamuhezagiye, wowe ukaza inyuma ugasanga baruguruye. Ibintu by'Imana birakaze. Ko ndagufasha gutumbereza ingene wakira ibintu bivuye mu ijambo ry'Imana. Aleluya! Ascension, umunsi mukuru mwiza. Amen. Benda babaze, haleluya. Iyo umunsi Imana byibagije, mbega yaba Yesu atadutse biba bimeze gute? Imana ishimwe ko bitabaho. Biba bimeze gute? Gashareka, ni umunsi mukuru, Imana ibishimirwe. Yaravuye mu mva, hanyuma ntiyavayo byonyine, aranesha, aca aragenda. Jese bwabona umurongo wa kabiri wo muri Yohana 14, nabyisomye mu gitondo, Claude yabisubiyemo. Umurongo wa kabiri bwabone ko yavuze ngo: "Ngiye kubategura." Wamenga ndabishira mu nkuru ukuntu, bwabo ubandanije kirya gice niho ubibona neza, ugeze mu mirongo ya 28 9. Mviza rero, bantu b'Imana, haleluya, icyizere tubwiwe kirakomeye. Haleluya! Azogaruka kutujaha kandi azoza vuba. Naho wamara imyaka 100, uzosanga yaje vuba. Ariko kandi ntiyabeshe, kandi kuza biranakenewe. Mana ishimwe, haleluya, biranakenewe. Ngomba gusengana n'umuntu avuga ati: "Numva ashaka kubaho, ndabyumva atari bica mu matwi gusa, nanjye umutima wanje unezerewe ko Yesu azogaruka vuba, ndabihishurirwe ko ari vuba." Aba ariwe dusengana ubwa mbere. Ndabona abadugije ibiganza. Jewe sinijya gusenga kuko nanjye naramaze igihe ntabihaka, mugabo kandi umenga si ubu, umenga si ubwo nyine ndabyumva. Dusenge. Data, mu izina rya Yesu, wakoze igikomeye igihe werekana ubwiza bwawe mu kuduga mu ijuru k'umwana wawe. Ijambo ryiwe yari yavuze imbere ariryo ryawe, yaravuze ngo: "Nzokwisubiza ubwiza bwanje." Maze ariko arasenga, aravuga ngo: "Ngira ngaruke aho nahoze, ngira ngaruke mu bwami bwanje." Ijambo ryawe rikabivuga byonyene, ahubwo wagiye kudutegurira ahacu kugira ngo natwe tuze tubane nawe, kandi ugereka ko uravuga ngo ntuzoteba. Rero turizeye yuko isezerano watanze ni iry'ukuri, kuko imbere yawe imyaka 1000 ngo imeze nk'umunsi umwe, ngo n'umunsi umwe umeze nk'iminsi 1000. Ibiboneka byameze nk'ibimaze imyaka 1000, wewe urabibona nk'umunsi umwe gusa uheze, kuko witegereza byinshi, ukamenya byinshi, kandi ibiboneka kumenga biri kure, wowe bikora nk'aho bikoze mu munsi umwe. Turizeye yuko ushobora gukora ibitangaza kugira ngo abantu bawe bahishurirwe ingene kuza kwawe atari kera. Kandi ndasenga umwe wese muri aba badugije ibiganza, baciye bugufi mu mitima yabo, bemera ko bagukeneye ngo ubamenyeshe iryo banga. Ndabasengeye, datuye umwuka w'ubwenge, datuye umwuka wo kumenya Imana, datuye mpwemu wo kumenya ubwiza bwawe, datuye umwuka wo kumenya ubukuru bwawe no guhishurirwa amabanga yawe. Ewe mpwemu yera, ijambo ryawe rirambwira ngo uwo mpwemu aho azozira, ngo azobamenyesha ibigiye kuba, ngo abibutse ibyo navuze, ngo abahishurire. Nuko ndasenze kugira ngo haboneke ubwo buzima butemba mu muntu, kuko ngo abantu abasuku, ngo babandi ngo batarabizigirwa, ngo nibo bibwira ngo databuja bayarateba, ariko ngo hariho abandi basuku babizigirwa, ngo baguma bakora icyo bategerezwa kuko bazi ngo umwanya n'umwanya arashika. Ndanse kugenda nk'umusuku atari umwizigirwa, ariko ndasengeye guhishurirwa yuko databuja atabaye arateba, kuko ngo abavyibwiye bakubise abo mu rugo, ngo bagakubita abo mu rugo, ngo bakareka gukora ibyo bari gukora, ngo bakibwira ngo databuja ntaraza. Ariko ndasengeye guhishurirwa ingene utari kure. Ibimenyetso by'isi biravyerekana, n'abanyamwemu mbi bariko barakoreshwa bidasanzwe, bagenda bashitse ibyo wasenze, ibyo werekanye bitaraba, bagenda bashitse ibyo wavuze ukibibonera kure. Yesu, tugenda tubibona yuko n'abanyakibi bagenda berekana mu buryo bw'abatazi ibyo wavuze wowe wabibonye bitaraba, tugenda tubibona. Ndasengeye abera bawe. Ijambo ryawe rirambwira ngo mweho ntimurinda kubyibutswa, ngo mweho ntimurinda kubyibutswa, uko umuzigo umusi wawe umwami wacu uzoza nk'igisuma. Ndasengerera ababera bawe uyu munsi bizera iri jambo ngo ugira aze azoza vuba, ntazoteba. Ugira aze azoza vuba, ntazoteba. Ugira aze azoza vuba, ntazoteba. Ugira aze azoza vuba, ntazoteba, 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 ntazoteba. Uba ari kw'irembo, kw'irembo, nuko araje, nuko araje, kandi ageze kw'irembo. Uba ari kw'irembo, kw'irembo, nuko araje, nuko araje, kandi ageze kw'irembo. Reka twaturike ijambo ry'Imana rivuga tuti: "Mwami Yesu, ndagushimiye kugira uze kandi uzoza vuba. Uri ku irembo, uraje, uraje." Ushobora kuvugisha ingufu nyinshi: "Uraje." Mpwemu Yera avugira muri twebwe, avyatagura ngo uraje, twitegure, uraje. Nanje mpisemwo kwizera ibyo ijambo ryawe rivuga. Uraje, nanje nditeguye, nditeguye. Nta gihe cyo kutitegura gihari hose. Ukutitegura, ukutitegura kuramvuyeko. Nditeguye. Kaze Mwami, kaze Mwami. Uko wagiye ikuzogaruka. Amen, amen. Mashira impundu kuri uyo yagiye kandi azogaruka. Haleluya. Amaze kuvuga atyo aduzwa babona, igicu kimukura mu maso yabo. Bagihanze amaso mu ijuru akigenda, abagabo babiri bambaye impuzu zera bahagarara iruhande yabo. Barababaza bati: "Yemwe bagabo b'i Galilaya, niki gitumye muhagaze muraba mu ijuru? Uyo Yesu abakuwemwo akaduzwa mu ijuru, azoza atyo nk'uko mumubonye aja mu ijuru." Iryo ni ijambo ry'Imana. Amen. Abanezerewe kugaruka kwa Yesu, Imana ishimwe. Amen. Yesu ahabwe icubahiro. Cya kabiri, dusenga. Urafise umutwaro. Yesu tuvuga si imigani, oya. Aleluya. Ni Yesu muzima. Uyu turindiriye arakorera ibitangaza vyiwe muri twebwe. Amen. Kuko yabivuze ngo sinzo. Amen. Ndanezerwa kandi no mu gutazira Imana ndanezerwa, ko ndabona, nditegereza, nkabona ingene hari ibyo yansezeraniye nkiri muri uyu mubiri nabonye, kandi bintera kwizera ngo n'ibindi yasezeranye bizoba nawuvuyemo, navyo nyene ategerezwa kuba azobikora. Ko anyeretse ubwizigirwa bwiwe nkiri muri uyu mubiri, n'igihe nzoba nawuvuyemo, aya maso yugaye canke yabotse, ibyo yavuze ko azokora navuye muri uyu mubiri azobikora. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Agusaba akanya gatoyi, ntiwibuke isezerano ry'ijambo ry'Imana rijanye n'umutwaro wawe. Sinzi umutwaro ufise uwo ari wo, ariko urumva tugira dusengere umutwaro. Yasezeranye ngo iki? Kuko ntitwizera ibishobisho by'abantu, oya. Ntitwizera amosozi twaritse, oya. Twizera ahubwo yavuze ngo nta n'iryosozi ryawe rizokorokera hasi, yose yayateze icupa kugira ngo ayakire, amenye amarira yawe. Ntiwizera yo warize, wizera yasezeranye. Ntitwizera kubera ngo nayo irabibona ko nagowe, si byo twizera. Ahubwo twizera yavuze ngo nimuze kuri jewe, yemwe abarusha n'abananiwe, ndabaruhura. Fata ijambo ry'Imana rihagarare. Hariho ijambo ry'Imana rijanye n'uwo mutwaro wawe, ryakira urihagarare. Ko yavuze ngo iki? Sinzobagira ab'inyuma, nzobagira ab'imbere. Yavuze ngo iki? Nimuzosaba, muzosabwa. Yavuze ngo iki? Kubw'imishisha rwiwe twakize indwara zacu n'ubumuga bwacu. Yavuze ngo iki? Muri mwebwe ntawe uzokorokesha inda. Yavuze ngo iki? Nta ngumba izoba muri mwebwe. Yavuze ngo ibyo n'amasezerano, ndiko mvuga Bibiliya. Rondera ijambo ry'Imana, uraza kuryumva, riza kugira ububasha muri wewe. Iryo nyene niryo twizera, ngo ijambo rigukiza riri hafi yawe, hafi y'umutima wawe, mu kanwa kawe. Amen. Uzosigara uribaza icari caratumye uteba kwizera. Twabwiwe ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Niwizera urabona, urabona. Bitangura mu kwizera, hanyuma ukabona. Biraza kuva mu byizerwa ubibone. Ndagusaba ubike amaso yawe, wiyumvire neza, wange gusamara. Hari igihe ivyiyumviro bibi bibasamaza, n'ivyo uraba bidakenewe bikagusamaza. Bwira Mpwemu Yera ati: ni ukuri ndaciye bugufi, mfashiriza umutima nizera. Ya ndirimbo iravuga ngo umparire ukwizera guke kwatumye ngira ubwoba. Amaze kwikangura agacecekesha ikiyaga, umwami w'abami, Imana nyamana, amaze kwikangura agacecekesha ikiyaga, ngo barumigwa, batangura kubazanya ngo uyu ni umuntu ki? Ariko nawe yari yababwiye imbere ngo mbega ntimwizeye? Ni iki gitumye mugira ubwoba? Ntimwizeye? Yavuze ngo ntimukiganyire, tuzorya iki, tuzonywa iki, tuzokwambara iki. Iracari Imana, kandi uyu munsi ni Imana ihagaze hagati muri twebwe, ni Imana iri kumwe natwe. Haleluya. Tuba turire hamwe rero, tubitse amaso mu kwanga ibidusamaza. N'undi wese ari hafi canke ari kure, ubwo turasenga, niwumvirize aya majambo tugiye gusengamwo, waturire hamwe nanje uti: Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana Data wa twese wo mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana ishoboye, biraboneka ko mpimbaza uyu munsi mukuru. Ndemeza ko ufise ububasha buhambaye bwagaragaye muri Kristo Yesu. Ubwo nyene ngo nibwo bukorera muri twebwe abakwizeye. None ndatuye nk'uko uzonyiyereka navuye mu mubiri, nk'uko ibyo wavuze uzokora navuye mu mubiri uzobikora, uzokora navuye mu mubiri uzobikora, niko nkiri mu mubiri ukora ibyo wasezeranye nkiri mu mubiri. Ndakiriye amasezerano yanje, ndakiriye ibyo wavuze. Jewe ndi umwana wawe kuva wa munsi nakwakira, mwizera ibyo wakoze ku musaraba, nahawe ubasha bwo kuba umwana wawe, ndasangiye nawe iragi, amasezerano yawe nayanje, ni jewe ntore yawe, ni jewe watangiye ubuzima, ni jewe wacumitiwe, ni jewe wababarijwe, ni jewe utabara, ni jewe ugirira neza. Ndakiriye ukubohoka kukutizera, ndakiriye ukubohoka k'ububabare bw'umutima, ndakiriye ukubohoka kubyo nari nkehaniwemwo. Jewe ibyanje ni rwanje, nta musuma byinjiramwo, uboneka n'uwutaboneka, uwiba amasezerano yanje ndamutsinze. Mu izina rya Yesu senze, amen. Muhinduke Imana yacu. Oh, haleluya, merci Jésus. Umugwanyi wa mugwanizi nawe azobahunga. Mu izina ryawe ryera Yesu, ndagwanije ibyo ariko biratitiriza abana bawe mu mitima yabo, ibyo ariko biratuma beraguza nk'abatagira Imana, ibyo ariko biratuma bagenda bacuritse imitwe nk'abatagira ico babona. Oh Yesu, abari bameze nk'abari mu mayira abiri bazazaniwe, babura uwo babaza ngo inzira niyihe, ndasenze ko uyu munsi batabawe mu izina ryawe ryera. Kandi nkoma amahoro yawe ni menshi, ubwiza bwawe burakomeye. Uri Imana irangira inzira utabona inzira, uri Imana ikiza. Oh haleluya, ndasengeye umuntu Mwami amaso yiwe yeraguza akaraba ku misozi. Ijambo ryawe rirambwira ngo ubutabarwa kwanje kuzova kuhoraho yaremye ijuru n'isi. Ntuhabwe icubahiro kano kanya kubw'urukundo rwawe rwinshi. Ndasenze ikintu cyose kitava kuri wewe, kuko wewe watwibwiriye ngo duhagaze mu gishingo cyawe. Nanjye ndahagaze hano Mwami, ndavuze mu kirundi c'iwacu ngo ibikorwa byose by'umugwanizi Satani byari ku bana bawe rya Yesu, ibyari mu bikorwa bya misi yose by'abana bawe ntibitsindwa mu izina rya Yesu. Haleluya, barabivuze ngo mumugwanye mufise ubushobozi nawe azobahunga. Ndagushimiye ko duhunze, ndagushimiye ko ijambo ryawe rishitse, kuko Mwami ibyo wavuze ntiwawe. Urakoze Mwami. Ndomoye impwemu mbi y'ingwara, ndomoye impwemu mbi y'amaganya, ndomoye impwemu mbi y'imibano mibi, ndomoye impwemu mbi y'ubukene, ndomoye impwemu mbi y'amaganya ku bana bawe, ndomoye iyo mpwemu mbi mu izina rya Yesu Kristo. Impwemu yo kutizera n'ibyaha nta bubasha ifise, iromotse, iromotse, ibohe mu kuzimu. Umwana wawe yitegereje kuva aka kanya nyene. Yesu, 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 ubwiza bwawe bwiyerekane kuri umwe wese muri twebwe. Yesu, Yesu. Ndasengeye kuzigama icyo duhawe, ndasengeye kudatakaza icyo umwe wese yakiriye. Izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, Mwami, aho umwe wese aza gupfungurira amaso amaze kuvuga ngo amen, agumane inkomezi ziyongera, ntatakaze ukwizera, ntatakaze ukwizera, ntatakaze ukwizera. Ndagushimira ko ibyo dusabye ubyumva, kandi ko dusabye ibihwanye n'uko ugomba kwawe, tumenya ko ubyumvise, kandi ko kubyumvise tumenya ko ubikoze. Ndagushimiye rero ko tuza kugumana ukwizera. Ndagushimiye ko tutazosubira inyuma. Ndagushimiye ko intege nke zitagaruka. Yesu, aho ugejeje umuntu wawe, ntagire umusubiza inyuma. Inyuma ntahahari, ariko ndatuye kuja imbere mu bundi bwiza no mu kubona ibindi bitangaza utari bwabone. Kandi mu gihe c'amagume, twebwe ngo muri kigoyi uzodutunga. Ndagushimiye ko naho isi yoba iri kuriganyira, abana bawe bazoba amahoro. Nico gituma, Mwami Yesu Kristo, natwe tubana nabo mu gihe c'ukwinezereza kw'ab'isi, twebwe tukiyegeranya. Igihe c'ukwiyagura kwabo, bakanywa bakarya uko bagomba, twebwe tukisonzesha, tukiyimiriza guhesha icubahiro, kuko natwe duhezagirirwa aho baburiye umuhezagiro. Yesu, nabo nyene ndabasengeye batabagwe, Yesu, ariko ijambo ryawe tubwira neza ngo turi mu isi ariko ntituri ab'isi. Turakira ukugirirwa neza, ntitwigereranya n'abandi, ntitwigereranya n'ab'isi, ntitwigereranya n'ingene isi yabigize, ariko turakira ibiva mu ijuru. Ubwami bwawe buzi, ibishaka bibe. Tubisenze mu izina rya Data wa twese, n'iryo ry'Umwana na Mpwemu Yera Yesu, amen. Irya amen, amen ya gatatu, ca twugura amaso, uvuze impundu, amen. Mugire amashimwe ku Mana yacu. Isi mwiza dusubira kuwa Mungu. Imana ibahezagire. Ego, umunsi ku mugoroba nta kindi gikorane kiba. Hezagirwe.